waseLesotho. Hayi shem, usecanga waseLesotho, mfo waseMount Fletcher. Thokozani makhehla. Bogogo. Number 1. Amathongo amaninzi uyawafumana. I keep on ebuya ephindelela. For as long as you have not understood the meaning yethongo, lizawuqhubekeka libuya. Thokoza nomfusi. Lizoqhubekeka libuya ithongo until you get the meaning. That is why it's important ekseni kusithiwa lawula amathongo. The reason why you lawula amathongo, you ayijonga inzipho zami. Ubani waziyo mhlambe ndifuna nje uzondihalisela ngenzipho zami. Okay. Isizathu soba kuthiwe lawula amathongo ekseni yintoba elathonga that looks after your life, the one who takes care of your life. When you wake up, they sit and wait to get a report from you ukuthi when I took you on the journey, on the astral journey to the other side, to ilizwe lamathonga, did you understand what I was trying to show you, or what I was showing you, or what I was giving you? Because when you go kwelamathonga, you go there to get messages. You get there to go and get clarities. You also go there to get your gifts. That's why omnye umuntu ezothi ethongweni ndinikwe igama lam. Ethongweni ndinikwe umthi othile. Ethongweni kwenzeke lena leya. Ndinikwe i-understanding ngefamily yam, because also xa uphahla ndithi you even ask abantu abadala, tell me ngani singobani thina apha ekhaya. Right? Umzekelo, bendibuza, there's this general assumption yokuthi sonke sisuka kumakhaya enza amasiko. Okanye if awawenzi amasiko, la makhaya izithetha ayazenza, or if awazenzi izithethe, it means that they have understanding yezinto ukuthi ngoxa kufuneka ulungisile, masithi kubekho umntana wethongo njengam kokwenu, funeka nilungise izinto, all of a sudden is the thought or the assumption is that niyayazi uba kufanele kwenziwa kanjani, kanti akusoloko kunjani. Na I even come from ikhaya apho kungekho even umkhonto, akho nenhlabi mna ekhaya. Only about 3 weeks ago, I learned that. Wathi xa ndiphendula utatomncinci ndisabela nento uba he kakade inhlabi ikhona apha ekhaya. Wathi hayi kaloku thina singabantu kwakuthiwa ngamalawu amamfengu. Kwakuthiwa sinobulawu kakhulu, ezinye izinto asizazi or asinazo. So into ezininzi kufanele uba uzawuya mhlawumbi uzoconsulta nam. Baveza abantu abadala ukuthi you are supposed to do 1, 2, 3, 4, 5 to address izinto ezithile. Fine, the assumption or is that kokwenu ningabantu abazenzayo izinto, or ba beningazenzi, kho laa nto i-generalizayo ithi hamba uye kubantu abadala uyobuza kubo from your family, mhlawumbi utata omkhulu abakhoyo. You'll be surprised ukuthi ifamily ezininzi azinayo la foundation, okanye abazi, or umuntu omdala okhoyo uzaninika information based on yena into acinga uba ifanele uba yenziwa. Because okokuqala i-expectation ingozi yayo into yoba xa uza kum une-expectation andithi, then mna andifuna ukuletha down, ndizawuacta as if into ndiyayazi kanti andiyazi. Right? Ndiphele ndikunika le nto mna ndicinga uba fanele uba yenziwa so, okanye ndandibone komnye umzi kusenziwa so, whereas apha ekhaya ayenziwa ngolo hlobo, but because nindinika that high esteem nicinga fana ndazi yonke into, now ndiza kunika le nto mna ndicinga fanele uba yenziwa ngale ndlela. Meaning that it's important ukuthi xa ufumene indaba kuloo ndaba usifumene kuyo, phahla again. Umzekelo mna abantu abafuna uconsulta kum, umuntu uthi asabhukisha ndithi kuye, listen, before you do anything usithi uza kum, go uyophahla nabantu bakokwenu, uthi kubo please go with me. Abantu abadala bayakwazi into yoba uthi uyohlola bangakuniki le nto ubuyoyikhangela because uhamba wedwa. Because kaloku mna imandate yokunika indaba zakho, imandate yokunika ii-solutions to iingxaki zakho, abantu abayaziyo izihlole zam aziyazi azozihlole zakho. Idlozi lam aliyazi in terms of ukuthi noba liyayazi, for as long as the conversation and the permission ingaphumanga from your people to give you this information, then asoze iphume. Remember, from our families, kwii-lineages zethu kukho amadlozi ahlanzekile, kukho amadlozi angahlanzekanga. Amakhaya ethu ifoundation yawo, amanye amakhaya ifoundation zawo zidark. As a result, laa mntu uthi xa efika lo wayeze nala foundation, ezazinto ezibangela uba ifoundation yekhaya ibe dark,
uthi xa ewela eya kwela mathongo, still they remain dark because they get rejected because bebesenza into ezirong, right? So meaning that xa wena uzicingela wathi hayi ndizahamba ndiyohlola, then yena because engafuni ivele because kaloku uzahamba uyolungisa ngoku, right? Mhlambe masithi abantwana bakhe are flourishing because of laa nto wayesethile, you understand? Now izawuthi yawuvela, it means you're gonna go and uproot it. That's why amakhaya amaninzi umntu xa ebiziwe ukuthi makahamba ayothwasa, right, umntana amathongo, afumanisa ukuthi umntu akayifumani support kwifamily, kuzinyelwe ngento yoba hayi thina siwenza amasiko, azange kwakho umntu waligqirha apha ekhaya okanye isangoma or singabantu benkonzo. Most times I bet you it's not any of those. There is someone obenefitayo from indlela ikhaya elime ngayo, elidlakadlaka ngayo, so akafuni ukuyovezwa into zakhe. And as well awuzusupportwa because abanye beyazi ukuthi ubuya kwakho uzawubuya uyazi family history, because kaloku amadlozi xa ekuthwasisa ayakunika nehistory as well. The same way ndiyazi ukuthi ugoba isibhami insizwa kaMkhwanazi ufike njani kum, umafele endleleni insizwa kaDondolo ufike njani kum, unathi insizwa kaMthethwa ufike njani kum, uNtombenhle insizwa kaSobhuza ufike njani. Uyabona, all those things, because we have to fix. Sometimes it's gonna take you so long ukuthi by the time abako kwena abantu directly beze baphakame bethe kufuneka uqale kulungiswa amatyala ezinto. Okay, next point I want to talk about, niyayazi most of the subjects and expanding ngazo ku YouTube. Next point I want to talk about, this morning, right, I've got you know those sponsored ads ku Facebook echoy ukuthi ndikhona, I do consultations, I do interpretations, dream interpretations, I do umsebenzi wabogogo, right? So I keep getting these WhatsApp messages. People are like, okay, I saw this, how much is it to consult your virtual, how much is your walk-in, how much is it if nifuna nje umntu wenhlanhla, how much is it cleansing, all those things ndibanike. Now one girl or one lady or ugogo sends me a message, thokoza gogo, thokoza khehle, and angene emxholweni akatsho igama, oh, it's important for you ukuthi xa ucontacta umntu xa ubulisa bulisa ngenhlonipho. That's why nani nisoloko ngisithi bogogo. If you notice, every time sothi gogo naxa ndikuvalisayo ndithi thokoza gogo. It's important to show the respect for abogogo because you need immediately to be tapping into the energy force, right? You need to tap into that. So this person athumele, so akatshonga igama lakhe ukuthi ngibani uphi, it doesn't matter ke, but igama ubolixela igama lakho, ne, right? And then this person sends me a long message. Ati gogo, I've got this problem. Abe ethetha yo uzithanda thokoza gogo Phumezo, uzithanda ukufa ukuyi uvuka every morning athi mama, your nails are so pretty gogo Gwabisbam, you're so pretty. And then angincamisa ngiqondo yes okusalayo ndincancisa innocent. Okay, oh thokoza gogo Fikiswa, thokoza Khanyisa, thokoza gogo Lulama. So then athumele this long message, ne, uqala ukuthi une problems ezisona, so unamathongo and uba nombilini, uba nomsindo, umuntu wakhe aphele ba nomsindo immediately. Now andidlo ngothetha ngazo izinto zabantu, right? Anyway, animazi, I'm just using, this is a case study as an example. So ndijonge le message, right, and I'm like, okay, ufuna uncedo lo muntu, but now okokuqala akazitshonga ukuthi ngibani, so I cannot connect with them, right? Okwesibini, ufika uthatha iadvantage, right, yoba abantu mosibanani baziqhelisa yona ba uba kuthi sisangoma umuntu odibana nawe endleleni khanixalela indaba zami. The same thing and the experience as an actor. Act kaloku khawutuja, khawenza izinto zakho zase-TV, and you're like, please. Mna ke impendulo yami yayidla ngokuthi beka imali phambi kwami ndizokutujela va if ufuna ntuja, but imali ethethayo. Now this person, the first thing, akahloniphi idlozi lam, right, but akayazi shem udesperate, and I understand, but I'm just putting it out there so that you know ukuthi sometimes uzofumana response, sometimes ovela ufumane
umuntu uthumela imessage lelo hlobo avela kublock because immediately uze kwispace sabogogo once ungabahloniphi abasebenzisa logic like thina, right? Bona into abayenzayo basebenza ngenhlonipho kwaba thina sihlonipha nomntana ona 2 years. Like if ungandiva xa ndithetha nokuye and nabothimi nabantwana be-neighbors, like I respect umntana like nobody's business because ndihlonipha la makhehle akuye. Okay, so then the first thing, anything ongayibhatalelanga, you'll never respect it. Secondly, uyakhanyiselwa umhlekazi or ingane edlozi, right? Ogogo bayakhanyiselwa. That's why kukho ingoma esiXhosa nethi ubodumzela xa ungena endlini yam. Ubodumzela xa ungena endlini yam, dumzela. Xa ungena endlini yam, dumzela. Why kusithiwa dumzela? Introduce yourself. Kuthiwa energy is transferable. When you introduce yourself, when you greet someone, you are sharing energy, you are transferring energy with each other. That's why as the empaths, we suffer so much. Like I'm able, ngoku. Umuntu athetha nam encokola. Ndive if une anxiety, ndive. Sometimes ndive ndiyakhinyeka, ubone? Ndiyarhameka, ndiyakrwitsheka. Ndide ndimbhalele umuntu uthi wow yima wogayi yima. Breathe, because now I'm drawing on your